Kaka. Thoiba. Nangdi sida kada ulai no. Lao. Sida pamulo. Kaka. Ai kaka ida chalu rabani. Yungda su halakti hai. Ai khangi kaka. Ai gi pabung na sikiba mi se du gi dam. Mi hat pa sing ado. Kana kana no kaka ingun ko takpiyo. Thoiba. Ai su pabung gi laman sing ba pame kaka. Thoiba. Adugumba wakal khanganu. Nang yam angang oirine. Nangi pabung leigidraba matungda. Nangi imanasu nangonda asa tawraga hinjaribani. Nang image asa kainganu. Kaka. Ai su pabung do yam nungsi. Kaka na karigi dam. Ai gi pabung gi dam. Chawba thodang ase. Lobiri no kaka. Thoiba. Mase. Mahi tambir boja amagidama. Shatra mana tawpam tokpa ithawni. Nang aina haidise nang henjin na khanganu. Kaka ki punsi sidi mangkhrasu yare. Kaka. Kaka. Kaka bu chak charmo. Ah, Thoiba. Kaka chak lamba phawdida. Pare kaka. Bikhoi ding sidi chak charam te samin si kaka. Madu phau yar rodra kaka. Thoiba. Kaka yarani. Chara roige. Kaka. Ai koi kem ta nungsidrabo. Pare pare. Nang na hairabani nane. Masidi. Ishagi yumda chak charurasi. Lao kaka. Kaka na chaning minyang do thong agel lao. Se hogolo kaka. Kaino siba mai ba ma kiba tuli thuya iba si oijani na oja oja ai oja ta la ne oja oja ilan diye kai bu hakiba oja mai ba ai oja ta la nam ni oja Anh muốn thì cái tàu bị đi Masidi karam mino. Ai bu hek ubada. Aki akhangaluni. Sien khiba ngaktani. Masidi ai gi inakta bu sensilai. Masidi pura bhap amagi mini. Ai salo bana phani. Bhap ki mi ai sale. Oja mai bai landi ko. Ai bu hati nu ko. Hey ma. Kamaya buno ni sibo. Lete. Jala ke bohang ni ne. Masih ibu jadi. Ura. Bapak mang ibu ni dah. Saya kuile ya deh. Aisyah le. Ima. Aina tan tholai kanida macha nupa jing thingnare ne aibu han khrasirne aina han khrati mana lan soi laukrani aduna ai karin khandaba sar chattaba yate Thoiba nang kai chalunu Thoiba Thabak chalu ni. Thoiba nai pabung lai gi dabto kai ham nungai the Ai pabung le khidabda. Kaka hoi. Thoina nuai tabto hini ta. Hey kai nu nang khalli dubo nang dama khoi lai sidi bo misi she amtang di ai khoi na khangadina khangadabni moi mi hat pasing do lem na amta tharoi dabni haukhre di haukhre khando
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯁꯦ ꯀꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯀꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯣꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯣ ꯀꯀꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯠꯂꯦꯅ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ 마기지 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ Modern labor Lakalegi mapulam jingbaw ja Modern labor Modern labor Modern labor Fataba singbu mudutba Uramba singbu warakba Sayo kurapa Agina Modern maguna Junto kengene uramba Lakalegi mapulam jingbaw ja Modern labor Modern labor Modern labor Ay, ang mutirak piruhan! Ay! ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ 와이마 막니는 시부 이 돌아났다 이 자기는 그리 먹는 집어 This is the 그리노 시나 맡은다 화도 웅려미시나 아이네 좋아 사나범 티레이시디 화도 사나드라 마시는 웅미시 그리노 아무따디 한게 하야 무자오 Hey, kaidooragin nang bo? ꯑꯁꯤꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯥꯄꯨ ꯍꯅꯥꯏ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯣꯟꯗꯪ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯃꯥꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯀꯣ ꯅꯀꯣꯛ ꯅꯔꯨ ꯏꯐꯥ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ 모두나 군진기도 이따오는 ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ 모두디 시기 군진기 선생과 아풍범 레비도 너트로 ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ 마부 ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯇꯦꯠ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨꯏ 모두ꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛ 시리ꯕ 미시시 누기 모두 하브드나 오히려 하드나 신나리바 나트로 이따 모두 아이코이 군덕이 단톡해브라 핫톡브라마 떠우들디나 아이디 아이코이 군체 미시미나 얌토르기도 말 모두 나까지 단톡이나 밤다 큰너세봐 야지 이따오디 하나되기주 사태이바 미니도 이따오나 모두 아이코이 군덕이 엄청 단톡브라 핫톡브라 엄청 떠비오바 모두다 짱바
ꯈꯣꯔꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯍꯥ ꯈꯣꯔꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯅꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯟ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯒꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯏꯀꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯡꯁꯟꯕ ꯐꯩ ꯌꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯥꯠꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯔꯣꯁꯨ ꯄꯤꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯦꯃꯤ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯁꯨ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯈꯤꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯆꯤꯛꯄꯗꯣ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯍꯨꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯅꯀꯣꯛꯀ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯃꯥꯜ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯑꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯄꯪꯕꯗꯣ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯇꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯖꯨꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯈꯣꯔꯁꯥ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯄꯤꯅꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ Is the future. ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯊా ꯁꯥꯔꯨꯅꯨ ꯃꯣꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯜꯂꯣ ꯁꯤꯔꯦ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯔꯦ ꯂꯧꯔꯣꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯨꯅꯣꯁꯤ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯅꯦꯕ ꯑꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯗꯥꯗꯣ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯄꯪꯕ ꯍꯥꯞꯄꯗ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯇꯤꯡꯍꯜꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯐꯗꯤ ꯐꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯉꯥꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯃꯤꯒ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯒꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯦꯟꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯐꯪꯗꯣꯛ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯀꯦꯖꯤ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯣ Hey Mothu, ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯦꯅ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯦ. ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦ. ꯍꯥꯠꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦꯒꯨꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦꯕ? ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯒꯥꯏꯅ? ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯂꯦꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯅꯔꯥ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯄꯪ?
시람다이제 떠부디 미시다 등절래 하는 마탐 나샬락 부시다 어이 능나 등절리니까 Guno. Yargadi. Noi koise marum mapang. Dumai phagi tawna roisi. 에 무시 파기가 아니니 무시 사이드게 있는 거 이제 파기기 달리는 거지 아이씨 파기기 미로 파기기 미는 답을 얘기라 하 시 파기 달아보자 무시 야 무시 미네 야 Guno. Marum mapang mo in loina badane. Adugum thawuk tawgada banate. Ai nangonda ne. Lan gada thawum ta tawgide. Nate. Nang ngasi tawru thongsi karin. Kainom ta hayune. 이놈 무시 이따오도 떠오르세 마기 아무자도는 따오세 하도비오는 많아 깐나 하이버드기네 아이주 호이 하이도버드기 이따오지 손남가드라나 이따오르바니 이따오랑디 얌깔라미니 이따오랑디 따오 아이가 기염나리 따오 Tao, mina haibu wa panglau lorun. Yare, tao, ai shoi gire tao. Ai sunang na lan lorun. Pare tao. Lau, pare tao, laos. Sasi lau. Laos. 야래 뭐이 맞둥대 농어도 소를 해야지 니